Mamaruna. Assut. Takanna. Oj. Uutalerusuppi. Mål pisnau. Avisva. Ai. Aluu. Aluu. Qaa tamassattut takulaa. Mama. Tallimanngorneri tamaasaluunniit Brugsenip taamaattalissagaluarpoq. Ja. Ullumikkut toqungarujorujorujuinnavikkatta, aqagumut una vloggi ilanngutissavara, taava vloggi ullataasiinnarmik kinguaattooqqalissapput. Taava ullut ilaanni piffissaqanngikkaangama uploadernissaanut ilaanni ajutoorsinnaasarami. Taava ullut tamaasa immiussissavat ilaanni ullormarluni saqqummiuttarumaarpoq soorlu ullumikkut. Nå, aqagumut nuinnariarta. Ai. Ullaallu filmernermi. Allanillu sulerigaarnit. Siua ingiaqatiginiaraluarakku, godmorgen. Siua ingerlariasaarami, pisariaqartinneqariarami soorunami qalipaataa aaqqikkumanngitsoq. Aatsaat. Aatsaat. Taava massakkut bussini ingerlariaraluarnialerpoq. Sooq taama qatituinnaavitsigisunnga. Nå, ingerlaliuk. Freeriasaarpugut ullaaq ammukarnini taavalu massakkut ulloqeqqani taava praktikkerfissarsiornera ingerlateqqilluinnarniarpara piffissaq atorluarlugu. Immaqa taxaruttorlunga aamma atuaqatiga allappoq freerpugut. Taxartitsisut aqquserneq qeqqani uniinnakujulluni. Taava taamaalisaq Siiva sulisoraanngilaq. Immaqa qassinngorpa. Massakkut 16.58. Suli seqinnarip seqinersiat. Aamma ooritiguniakkakka puiorlugit imaattoruna. Taakku dollarit siivaat tigullugit usseraassuttaqattaarpai. Taakkuuku imaat pisiniutsinniarlunga kammannut tunniunniarlunga aamma puiorlugit. Marserpara Siiva isilernersoq aqqusinermik massakkut taqqivunga. I Hvide udvikling ved Statens Naturhistoriske Museum, lektor Jørgen Olesen, der dog ikke har deltaget i selve studiet. Fossilerne er omtrent 520 millioner år gamle og viser, at dyret er cirka 7 centimeter langt. Ai. Eqqartorikkinukku. Pisutsatit. Nå. Ullaaq iteriapiloornikuunermut. Qujanaqqinnaapput. Alarmerami. Ataatsikkut alarmerami. Mobiiliu. Siiva alarmertoorsoraluni qamippaa. Sunaaffa sianerfigitillugu. Makikkami anivoq. Tuaviit. Kiisami Nujakka killormut sammigunupput. Seqinnaris. Ila. Taassipallattarama ajornaqaaq. Massakkut immaqa kaffisoriapallalaaruttugu Siiva ilaquttat allatsit. Igagama qalali. Hej, Mister Olsen. Hallo. Iggatsilluni. Uanga iganiaraangama ajornanngitsuaqqat toqqartarakkit. Igaffeerannguarput narrugisarakku. Marluk kogeplade. Iganivittut misigisimaneq ajorama. Massakkut igavittut misigisimavunga. Kisianni sungiussinnaanngilara kogeplade marluk. Sisamat sungiusimavakka uanga igagaangama akulerujussuarnik igasarama. Taava kogeplade tamarmik atorsinnaasarlugit, taamaammat sungiunniarsaripiloorniarpara immaqa. Sungiutillarlugulu immaqa ilinniagara naammassissuaq. Parliliivippit? Aa. Kaavisornikuuna. Qalali. Mamassallutik aasiit kuulorujunngui takkugit. Mamartaajuit inerilerpagut. Siiva anaanaata igasartagai. Soralutit aluulaarniakkit isiginnaartarpunga. Hej, Mette. Pippa. Mamak. Usikkamma aamma nalliupput ila. Pilluaqquujuk? Aqaluuteru. Ullumikkut nalunaaqutaq 22.39. Allamik susassaqangaanngimmat vloggi tamaanga killippara. Eqqaamallugu subscribernissaq 500 anguniarsarivagut, 500 angoreerutsigit aamma qaffasinnerusumik anguniagaqaqqissuugut. Ajunngitsunnguuniarisi, aqagu takoqqiliivippugut. Bye.